niin seemnät on otsassa, sitä ei tule. Huvittavat lintuiden nimet oli vielä ristisanatessa. Porr, olet kuullut? Porr. Miksi joku ne värvullinen? Ja se tätsä arjelik meidän lintulemaka. Aika hästi arka. Ja toinen oli Vosarat. Oh, nyt tuli niinkin suur lint. Kahjuks seal nurga taga niimoodi, et... See on nüüd varblane. Ei ole, see on mingi... Must räästas, jah. Ja siis olid veel ühte moodi. Must räästas ja... Mis see teine oli? Lind käis ja mul oli kaamera välja. Seem neid on veel. Must räästas tuli, aga ära keelu peab. Oh, ole nüüd paigal, nüüd mul kaamera käib. Ta on seal barjääri peal, aga ta julge tuli. No julge nüüd, kui ta juba siin on, küll ta tuleb. Tuleb, aha, üks lendus veel seal. Keegi tuli. Nüüd vist üks... ära, mis teil. Nüüd vist üks on seal. Ah, jah, jah. Seal taare pealt jääb ka juba kaadisse. Jaa. Keegi on seal kohal. On. Mis rasva tihane. Kasvad ihana. On ruttu, võtab ja lendab minema. Nokka ja läheb. Vahepeal tuli varblane. Rasvatihane. Ikka on ruttu, võtab ja läheb jumal küll. Nii kardavad. Üks nokkis. Kord. Tuli. Nad ennem seal võrgus niimoodi rippusid, siis kohe olega sõid, aga nüüd väga vähe. Vaata, kui ilus ilm aknast vaadati, see on nii ilus. Ma olin kilesid midagi, kui ei liigut. Must räästas kohe lausa. Käib aparaat. Jaa. Oiku hea. Jääb oma. On räästas vaikin. Ilusa kollase nokaga. Ma olen tänu õhtu. Jaa, must räästas sõi kollega. Tänu õhtu on kyllä niin, et siis se ei pääs teraa peti. Mäletad, oravast on pilt, kus ta istub selle maja katusel. No ja teine, kus ta vaib tuppa käed risti rinna peal. Tema ei karta midagi, vaib otsa sulle kohe. Rasvatihane oli seal barjääri peal, aga nägi sind ja läks minema. No võibolla meil on maal ka kuskil. Oh.